Tout d'abord, bonjour à tous. Euh, je suis très content de faire cette, cette interview. Euh, C'est vrai que depuis que je suis là, je suis, je suis très content. J'essaie de, de trouver des solutions à l'équipe. J'essaie d'utiliser mon cerveau et, et ma force au maximum pour, que, pour trouver de la fluidité dans, dans le jeu. Voilà, aujourd'hui j'ai beaucoup d'expérience. Je reviens à Galatasaray avec beaucoup d'expérience. Je sais que intellectuellement et physiquement, je peux apporter et j'essaie d'apporter au maximum à l'équipe. Je le fais avec, avec le cœur parce que j'ai vraiment envie que le, le club atteigne ses objectifs cette année. Et voilà, et depuis un certain moment, ça marche bien et j'espère qu'on va terminer sur une bonne note. Euh, Ee, öncelikle e, ben burada olmaktan dolayı çok mutluyum ve e, takıma çözüm yaratmak için e, çab çabalıyorum. E, bütün çalışmalarım da aklımla ve e, gücümle bunu sahaya yansıtmaya çalışıyorum. E, çok e, bu dönemde geri geldiğimde çok büyük deneyimle geri geldim. E, kafamla oynamaya, aklımla oynamaya çalışıyorum ve e, sonunda da inşallah hedeflere doğru Galatasaray'ın hedeflerini gerçekleştirmeye doğru gideceğiz. Ee, bonjour. Euh, D'abord, euh, la situation quand je suis arrivé à Gata la, la première fois était un peu plus compliquée. Quand je suis arrivé, euh, j'arrivais déjà de, de blessures, donc j'ai dû m'adapter, euh, m'adapter très vite. Euh, le coach avait besoin de moi. On a essayé de créer quelque chose de positif. Voilà, on a on a pu le faire jusqu'à la période du Covid. Et si je me souviens bien, on était sur une belle série. Après, le, le Covid a, a coupé un peu ce qu'on ce qu'on était en train de faire. Et c'est vraiment dommage, mais euh, voilà, j'en garde de très très bons souvenirs et euh, je reviens avec le, le même cœur et euh, la même envie de, de gagner. Donc euh, c'est le principal. Aujourd'hui, Galatasaray est une, une bien bien plus forte équipe qu'à l'époque, mais voilà, en respectant tous mes, tous mes coéquipiers de l'époque parce qu'ils m'ont beaucoup apporté. Ee, öncelikli olarak şey, ilk geldiğimdeki durum daha farklıydı. Ee, i̇yi bir seri yakalamıştık o dönemde. Ee, ta ki Covid'e kadar. Covid e, yaptığımız bu işleri e, baltaladı diyebilirim. Ee, tabii e, şu anda baktığımız zaman hani o zamanki takım arkadaşlarımı da hani zan altında bırakmak istemem ama e, şu anda çok daha güçlü bir Galatasaray olduğunu görebiliyoruz. E, ben de aynı istek ve hevesle geri geldim ve e, Galatasaray'ın hedeflerine ilerlemesi için elinden gelen çabayı göstereceğim. C'est, moi j'ai une très très bonne relation avec Victor. Euh, j'ai une très, comme j'ai une très très bonne relation avec tous mes coéquipiers. J'essaye de mettre un maximum tout le monde à l'aise. Après euh, parler du cas Victor, c'est, c'est un cas assez particulier. Ça reste euh, l'un des meilleurs attaquants de, de la planète aujourd'hui. Ses objectifs, euh, je sais que c'est de gagner le, le championnat et la coupe aujourd'hui. Ses objectifs de demain, je ne les connais pas. Bien sûr que Galatasaray aime regarder un, un joueur comme Victor il va falloir accepter toutes les décisions qu'il prendra après que ce soit de rester ou de ou de partir mais je, vous pouvez apprécier et aimer le, le joueur qui qui est aujourd'hui et qu'il a qu'il a apporté à Galatasaray Et eh, öncelikle Viktora çok iyi bir iskim olduğunu söyledim. Tabii bütün eh, takım arkadaşlarım da eh, aynı şekilde iyi ilişkilerim var. Eee eh, Viktora baktığımız zaman dünyada var olan en iyi forvetlerden bir tanesi. bugünkü hedefimiz doğrultusunda o da ilerliyor, kupaları almak, sezon sonunda şampiyon bitirmek. Tabi Galatasaray burada kalmasını talep edecektir. Ancak bu onun kararı olacak ve e, onun kararına da saygı göstermemiz gerekiyor. Déjà bonjour bonjour. Euh oui, je je remercie beaucoup l'amour que les fans me me portent jusqu'à aujourd'hui. Euh voilà, j'ai toujours voulu te donner pour Galatasaray et arriver à ce moment-là. Était vraiment très important pour moi, donc j'ai fait en sorte d'être là pour, pour, pour le club et pour l'histoire aussi, parce qu'il y a une grande équipe, il y, a une grand, il, y a une, il y a une grande ferveur derrière ce club, et je voulais faire partie de, de l'histoire de Galatasaray en montrant que je suis, je suis encore apte à jouer pour ce club. Et voilà, c'est ça. Özellikle olarak çok teşekkür ederim. Şimdi baktığımız zaman taraftarlar ilk geldiğim zaman bana çok destek oldular. Gelmeden önce de destek oldular. Onlar için bunun için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Galatasaray bir tarih yazıyor şu anda ve ben de geri dönerek kendi isteğimle arzumla bu tarihte yer almak istedim. Bien sûr, bien sûr, ce sont les mêmes personnes qui qui viennent de de Floria à Et aujourd'hui, Kemerburgaz, on a des installations vraiment incroyables. Donc ça nous fait un peu, oublier, euh, un peu oublier Floria, même si de très bons moments ont été vécus à Floria. Le club avait besoin de grandir, avait besoin de montrer ses, son ambition. Et euh, c'est ce qu'ils ont fait en, avec ces installations. Donc euh, c'est une très belle chose pour, pour Gata Saray maintenant et pour le futur. Elbette ki aynı ortam var çünkü Florya'da çalışan insanlar oradan buraya geldiler. Dolayısıyla Kemer Florya'da olan ambiyans burada da yaratıldı. Buraya baktığımız zaman tabii ki Florya'da inanılmaz anılarımız var. Güzel zamanlar geçirdik ama burası Kemerburgaz, Florya'nın da ötesinde. Çok gelişmiş, muhteşem bir yer. Dolayısıyla buradan devam edeceğiz. Antrenmana gideceğiz, bitiriyoruz o yüzden. Teşekkür ederiz Mario. Teşekkür. Teşekkürler Ersan. Thank oh. you. ちょっと変な場所がないですね。